Регионти Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна республикӑра пурӑнакан тӑватҫӗр 46 пин ҫын коронавирусран вакцинӑн пӗрремӗш компоненчӗпе хӳтӗленнӗ. Ку вӑл палӑртнин 59 проценчӗ. Икӗ компоненчӗпе те 370 пин ытла ҫын прививка тутарнӑ. Шупашкар районӗнче пурӑнакансене вирусран хӳтӗлес ӗҫе мӗнле йӗркелени пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Шупашкар районӗнчи Аркасси ялӗнче нумай пулмасть фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Ӑна киввипе ҫумӑн ҫӗкленӗ. Сӑмах май, малтанхи сиплев учрежденийӗ вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти купсасен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Халӗ вӑл федераци шайӗнчи архитектура палӑкӗ шутланать. Ҫитес вӑхӑтра унта музей уҫма палӑртнӑ. Ҫывӑхри виҫӗ ялта пурӑнакансене малашне ҫӗнӗ медпунктра пулӑшу кӳрӗҫ. Сиплев ҫурчӗн заведующийӗ Зоя Ананьева пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ халӑха грипран прививка тӑвассипе ӗҫлеҫҫӗ. Планпа килӗшӳллӗн 182 ҫынна ҫак вирусран хӳтӗлемелле. Коронавирус инфекцийӗнчен сыхлакан эмелпе вара 147-шне тивӗҫтернӗ. Прививка район больницинче, тухтӑр амбулаторийӗсенче тутарма пулать. Пӗтӗмпе 12 ятарлӑ пункт ӗҫлет. Пациентсене ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрччен йышӑнаҫҫӗ. Ытларахӑшӗ ковид вунтӑхӑртан хӳтӗленме килет. Элла Михайлова шкулта кӗҫӗн классене вӗрентет. Прививкӑн иккӗмӗш компонентне тӑватӑп. Хамӑн тата ачасен сывлӑхӗ пирки шутлатӑп, тет вӑл. Вакцинаци пункчӗсем тата тухтӑр кабинечӗсем хальлӗхе поликлиникӑн аялти хутӗнче вырнаҫнӑ, ытти хутсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Строительсем коммуникаци тытӑмӗсене йӗркене кӗртнӗ, алӑксемпе чӳречесене улӑштарнӑ. Сӑмах май, сиплев ҫуртне ҫӗнетме 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗнпур ӗҫӗн 50 процентне пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра ача-пӑча поликлиникин те уйрӑм ҫурт пулӗ. Шупашкар районӗ пысӑк, ҫавӑнпа инҫетри ялсенче пурӑнакансен те медицина пулӑшӑвӗ илес тӗлӗшпе йывӑрлӑх пулмалла мар. Халӗ районта ултӑ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗклеҫҫӗ. Тепӗр улттӑшне 25-мӗш ҫулччен хута ямалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Михаил Солин.